Min da̱a̱n go̱o̱r ɔ banɛ share kɛ jɛ run waŋä mɛ. Ti tɔɔt banɛ share. Min nhiam ɛ situation duŋ Gat Macar. Gat Macar. Ɛn ciɛ la mal jɛ kɛn ɣöö bä ruac kä min tëë thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn cɛ tekɛ thuk ti ŋuan ruac tëë thi̱n. Tëë thuk ti ŋuan ti lat kɛ thi̱n. Ba lɛ wä tɛnɛ mɛnɛ walɛ yɔɔk wa tɔɔt ba lɛ wä tɛnɛ mɛnɛ. A jɛn naan la a ja ciɛn bi ma ruac thi̱n kɛ min naan ɛn. Ɛn tuɔɔkä jɛ kɛ ɛn bä liɛŋä kɛ puundä. Liɛŋä kɛ puundä bä. Ɛn jɛ ŋa̱cä jɛ ɣöö situation tëë thi̱n yɛn mi ŋa̱c kɔn diaal. Canɛ jɛ ŋa̱c ca yiɛn. Tɔmɔ canɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal. Thilɛ ram mi kucɛ lar i̱ ka̱n yiɛn. Kɔn diaal ca yiɛn. Tɛmɛ tëëkɛ sijin, house arrest. Ci ram mi canɛ liŋ kɛ nɛy di yiɛn jɛ kä ji̱ tɛɛr. Tëë ciendɛ gua̱a̱ ca la̱th thi̱n in tëë kɛɛl kɛ ji̱ national security in tin guicɛ kucɛ investigation wa lat. Bä yɛ naŋ kä mi tɔt. Bä yɛ naŋ kä mi tɔt mi dɔ̱ŋ rat dɔ̱diɛn kucɛ kɛ Gat Macar agɔaa. Kɛ dɔ̱ŋ la liŋ ni kɛkdɛ kiɛ dɔ̱ŋ la liŋ ni jɛ Riɛk Macar. Bä yɛ naŋ kä mi tɔt mi bia ŋa̱c. Riɛk Macar tëë kä tɔt mi ŋa̱c ɛ thi̱n. Cäŋ ciɛ jɛn kɛɛliw tëë mi ŋa̱c ɛ kä jɛ. Tëë ta̱a̱ŋ ŋɔaani ŋa̱cä kä jɛ ko̱ mëëdan ilɛ nɛy kɛɛl kɔn Doctor Timothy Tɔŋ Yik Tut. Kɛnɛ Timothy liŋ kɛ rɔɔdiɛn ɛlɔ̱ŋ. La nɛy ɛn ta̱a̱ banɛ tɔ kɛn ka diaal yɛ ga̱a̱c ko̱ŋ rɔ. Kɛ ɣöö ram mi la jäl kɔɔr kua̱r la nɛy malɛ te kɛɛl thawali kɛn ka di ŋa̱cä kɛ gɔaa. Kɛn diaal ŋa̱cä kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn kɔn ɛ tëë la jäl kɔɔr yɛ. Yɔ bik nɛy la wä cuɔ̱ŋ gua̱a̱mi bikɛ nyin kiɛ la wä lat. Ɛn jɛ ni mëëdan ɛ bä nak Makal mëë ca kɔmdä bä nak. Ca kä jɛn ɛn special bodyguard kä Makal mëë ca kɔmdä bä nak, ɛ wut kɛl wi̱i̱ rɔɔdɛ jek. Cuɔ bä wä ɛn special bodyguard duŋ governor ɛmɛ a do̱n ni jɛn bä kɔmdɛ nak. Ɛ den mi ci governor ɛ gui̱i̱n ɛ jɛ wä, okay. Ji̱n ɛ lɔ a lɔ ben yɛn ɛ Doctor Riek Gai kɛ run. And then mëë ca guic inɛn ɛ ca wa kä ram mi ku kuak kual rɔm dee kulɛ duɔth i̱di. Ci gat inan ɛ jɛ la ben ran sɛk ba ran i̱ di̱i̱t inan la mi kur yɛn nhial a ja jiɛn. Cɛ wä nɛn i̱ ji̱n ɛ mi wi̱i̱ ɛ nɛn i̱ yɔ, mi wi̱i̱ ɛ nɛn i̱ yɔ wa̱a̱rɛ jɛ jäl kɔɔrä kɛ mac du kɛɛl. Jäl kɔɔrä. Ɛn jɛn mi wi̱i̱ nɛn yɔ wa̱a̱ riey nhial tip ti wa̱a̱ yɛ guic. Den ku ben ber kɔɔrä bäth. Cua ku cuɔ̱ŋ wa̱a̱ la ram mi ca kɔm na mac kɛ ya kɔm na mac gar mi kuäär mi di̱i̱t mi ti thi̱n. Kä ca kä lo̱k governor ɛ wä bɛ la ruac kɛ wä. Ɛn luɔt kɛ ni jɛ mi wä ba kɔm na mac. And then ci kuäär dee ni wä wä nɛ. La dee ni jalap dhar cɛ wä yɔ ji̱n ɛ. Mi wa̱a̱ wä rɛy jɛ guur ni. Mi wa̱a̱ riey nhial wä guic ni te rɛydɛ. Kalath cu nɛy te kɛɛl, cu nɛy te kɛɛl. Ni mi naan ci cɛ na ca wä riey nhial jiɛn. Cu nɛy cu jiɛn kɛɛl kɔn jɛ cu nɛy cu wä rɛc. And then cuɔ riey nhial wä guic cuɔ tip ti cuɔ lat mi tip ti cuɔ lat cuɔ cu ba̱ny. Cuɔ cu ba̱ny rɛc. Ta̱ cuŋä ni kɛ macdɛ dhar ya ram mi thor bi tɛr cuŋä rɛy thor bi yɛ. Ɛn jɛ ɛn cu Riek Gai cu duɔth cu lɔ ben run. Kɛn tëë kɔn tëë ti nɛ jɔɔdiɛn. Jɔ kumɛ dɛ Gat Macar ɛn ɛmɔ. Mi naan ɛ la̱t ɛ yɛn ɛ bi tɔt kɛ kui̱ Gat Macar mi tɔt ɛ kui̱ mi̱eth. Dɔ̱ŋ kui̱ ta̱a̱dɛ kui̱ kɛ ta̱a̱ la mi̱th kɛ jɛ. Kɛ ɣöö liɛŋä yɛ ni̱n diaal ɛ ti jɛn i̱ cɛ mi̱th i̱ wa cɛ mi̱th. I̱ ba lɛ wä lo̱k ɛ mi̱eth kä lo̱k ɛ pi̱u. Jɛn ca jäkä ni kuän mi cɛ cam ca jäkä ni pi̱t cɛ math. Mi kui̱ci ta̱a̱dɛ gɔaa kui̱ci jɛ Riɛk Macar. Ca jäkä ni kuän cɛ cam mi kui̱cɛ gua̱a̱r nööŋ jɛ thi̱n kä ca jäkä ni pi̱t cɛ math kui̱cɛ gua̱a̱r nööŋ kä thi̱n. Nɔmɔ malum bä la̱r yɛ kɛ ɣöö ɛn tɛmɛ cäŋ wi̱nɛ mi lɛ nɛ lɛ ji̱ security ja nöŋ pi̱u. I̱ mä nhök pi̱u bɛ kɛ lo̱k. Ba lɛ nöŋ kuän i̱ mi̱th bɛ kɛ lo̱k. Ɛ jɛ liŋ yɛn ɛmɔ nɛnɛ jɛn i̱ cɛ mäth pi̱w kä cɛ mi̱th kɛ kuän. Lo̱kɛ ni kɛ. Lo̱kɛ ni kɛ ŋäcɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn pi̱w ɛ tɔ̱ kɛnɛ kuän ɛmɔ nööŋ kɛ ni that. Nɔmɔ ɛ ta̱a̱dɛ min tɛcɛ mi ji̱ ram mi kui̱cɛ. Kä gɔaa ni ɣöö bä ji̱ la̱r ta̱a̱dɛ. Ɛn cɛ kuän mi kui̱cɛ gua̱a̱ ca bä thi̱n jɛ ya camɛ kä cɛ pi̱t kui̱cɛ gua̱a̱ bä kɛ thi̱n cɛ cakɛ maathɛ. La jälɛ kɛ nyin kɛ kɛɛl. A ruacɛ mɔ ɛ jɛn ɛ bä yɛ jiö cäŋ bɛ li̱w ɛn dueelɛ naan. Cɛ pi̱i̱kiɛn bi math kä cɛ kuändiɛn bi cam. Duundɛ ɣöö cä kulɛ liŋ bä cɛ maath kɛ pi̱w kä cɛ mi̱th kɛ kuän kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱di̱ kɛ dup ti kɔ̱kiɛn ni, okay. Ciɛn mi lɛ lan ɣöö ca moc kɛ kuän di kä cɛ mi̱th di. Ɛn jɛ ɛnɛ ca la̱rä ɣöö ca moc kɛ pi̱w kä ca moc kɛ kuän bä cɛ mi̱th. Jɛn dan bä la̱r yɛ ɣöö ca ni ɛn gua̱a̱dɛ mi tëë thi̱n. Lakin cɛ mi̱th kä cɛ maath duundɛ ɣöö cikɛ nyin gaan ti ti nyɛ cam lakin cɛ mi̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p dee mi ci lɛ mi̱th kɛ jɛ mɔ. Ɛn jɛ ɛnɛ. Jɛn bä la̱r yɛ ɣöö bia ŋa̱c ɣöö cɛ maath kɛ pi̱w. Lakin nyin kiɛn ti lo̱o̱kɛ ɛ jɛn cia ŋa̱c ɣöö cɛ kɛ bä mär cam ɛ cäŋ li̱wä kɛ buɔth ruac mɔ bä la̱r yɛ gɔaa mi kui̱c Riɛk Macar. Ɛn jɛ kɔn ɛ diaal ɛ yɛn ɣaa guic ti kɛ kɔn la̱r kɛ mëëdan kɔn diaal. Ɛn wut nuɔ̱ɔ̱r mi ɣöö ci kɔn wä bi lät kɛ nyin ji̱ nuur. Ŋäc ɛ Riɛk cɛ lät kɛ Riɛk Macar kɛɛl. Ɛn jɛ a kui̱c ɛmɔ a jɛn ɛ bä la̱r yɛ kɛ duŋ pi̱i̱ni rɔ̱ kɛnɛ duŋ mi̱eth. Nyin nɛ nɔ security lo̱o̱kɛ mɛni pi̱i̱kiɛn. A kui̱c ɛmɔ a tɔ diaal a tɔ yiɛth ram mi latdɛ a latdɛ. Yeah. Lakin raan ca yiɛn already. Ɛ ruac ca bi pen ɛ ram a ruac. Thilɛ muckilɛ. Assassin ca bi wä ŋu ruac naath na ruac ram a ruac a lat mi latdɛ. Jɛn duuni ɣöö cu mi ken ya cuäär thi̱n ɛ gɔaa cuɔ lat kɛ ɣöö la bɛ na ben ja bi wi̱diɛn jiääk kä kɔn kɛ ɣöö min tëë thi̱n ɛ riɛŋ mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk mi dɔ̱ŋ guic kɔn ɛ cɛ rɔɔdɛ lot. Ɛn jɛ lam na ka guic nɛ gɔaa kɛn ti manɛ bɛ lat kɛ ɣöö kä li̱eŋdan kɛ tɔ̱tɔ̱ bɛcɛ. Ɛn jɛ nan la̱rɛ kɔn. Lam na ja ŋa̱cnɛ ɣöö latdiɛn go̱o̱r ɣöö banɛ ka lanɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p la lat kɛ riɛk kɛ ci tuɔɔk. Ɛn jɛ kɛ ɣöö nɔ raan mi ca yiɛn, raan mi ca yiɛn la ti ŋuan la tuɔɔk kä jɛ. Kɔn ji̱n mi ca yiɛn, ca yiɛn. Raan duɔ̱ɔ̱r dee lät kä ji̱. Kɛ ɣöö ca yiɛn already. Nɔmɔ jɛn banɛ ŋa̱c ɣöö ɛn täämɛ tëëk kä thiec. Mana cɛ lɛ ŋot kɛ ta̱a̱ wen la kɔn a cɔɔl tëë raar lɛt kɛ cɛ tɛ̈ ram mi tekɛ thiec. Ba investigation ba la̱t mi ba naŋ a court whatever. Jɛn bi court lɛ wä guic ɣöö ŋu cɛ dui̱r. Jɛn mi dɔ̱diɛn ci Salva Kiir cɛ moc kɛ warɛgak. Ci Salva Kiir gɔ̱a̱r warɛgak cɛ jiök nɛnɛ ji̱n ban ben jiök. Berɛ a ji̱ nööŋ kɛ ban mi jiëk. Cɛ Salva Kiir jiö ɛn cien bä wä kä ji̱. Cien bä wä kä ji̱ kɛ ɣöö ci ɣä yiɛn already. Ci ɣä yiɛn already. Thil mi bä lɛ wä lat kɛ ji̱ anymore. Ɛn lätni ni mi lätdi. Cɛ wä kut Salva lo̱k ɣöö ci Salva cɔl i̱ ji̱ nööŋ kɛ ban bä ruac. Cɛ Salva jiö yɛn wä. Ciɛn wä. Warɛgakdun ɛmɛ a luɔc ni ɛ jɔk. Ɛn ci ɣä yiɛn duëël wanɛ mɛ enough, lakin ku la̱t ni mi go̱o̱r ɣöö bi la̱t. Ɛn jɛ ɛnɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn daan in ci tuɔɔk bä pan. Ko dɔ̱ŋ Salva dee kalam pa̱a̱r kɛ dee kɔn la wä lat kɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛnɛ. Riɛk bä ɛ ram mi ci ca dualɛ. Ya, ca dualɛ, ci ram mi dual dualɛ la mi lɛ rɔɔda moc kɛ ti ba dɔl jɛ. No, thilɛ kɛ kɛ jɛ. La tëëkɛ ta̱a̱dɛ mi ruut jɛ, bɛ ruut bä yäŋ bɛcɛ. Ɛn jɛ, can kirɛ jama min go̱o̱rä banɛ ŋa̱c, cɛ maath kɛ pi̱w. Cɛ maath kɛ pi̱w. Ɛn jɛ ɛnɔ. Thilɛ situation ŋot ɛ jiäk ɛ la thuɔ̱k, thilɛ mi ci gɔaa thi̱n. Angelina mɔ, ja cieŋ. Duŋni ɣöö la pen kɛ jɛ wä kutdɛ. Tekɛ cieŋ kɛɛl. Kuay la ya pen kɛ wä kutdɛ. Kä tekɛ ni cieŋ kɛɛl. Nɔmɔ, jɛn naan ci kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Min dɔ̱diɛn ɛ ɣöö kɔn ni jɔal ni nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛ yɛn ji̱ a ɣöö. Cuarɛ jɛ guic in duŋ Riɛk Macar mɛ ba päl runi kiɛ mɔɔl ni ca bi päl. Ca bi päl ɛ kɛn kɛ kɛn go̱o̱r kɛn ni wän kɛn Ciɛ Nyɛruɔk go̱o̱r kɛn Riɛk ni wän. Ŋa kui̱c kä yɛ go̱o̱r kɛn ni wän. Thilɛ gua̱a̱ ji̱ kä jɛ. Kɛ raan mi go̱o̱ri ji̱ kä thilɛ gua̱a̱ ji̱ kä ji̱. La bum wä ba tuɔɔk wi̱di. Lakin ɛmɛ jɛn ci kɛn ɛ jiäk mi tuɔɔk kɛn ɛ jɛ. Ci kɛn ɛ jiäk tu mi bi kɛn ɛ tuɔɔk ɛ. Kɔn Riɛk Macar ŋäc yɛn ɛ kä kɛn Ciɛ Nyɛruɔk a ɣöö lo̱k kɛn ɛ kɛ dup diaal kɔn. Tëë la lätdɛ ɛn ɣöö jiökɛ kɛ nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k, nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k ciɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuarɛ jɛ guic nɛmɛ i̱ pɔl, cɛ pɔl. Ciɛ mɔ pɔl pɔl. Kä cuarɛ jɛ guic ba lony run bä. Kiɛ kɛ ni̱n da̱a̱n rɛw ti beetä nɔ. Kɛn lot kɛn jɛ. Lot kɛn jɛ, lot kɛn jɛ bi kɛn ɛ la̱t. Ciɛ kɛ kɔn Nuääri diaal mi canɛ bi cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ bum. Bi kɛn ci kɛn ɛ bi näk. No, ci kɛn ɛ bi näk. Ci kɛn ɛ bi näk ɛ jɔɔc inɛ la ɣöö näk ɛ na no. Kin bi kɛn ɛ humiliate. Dup ti kɔ̱kiɛni. Ɛ näk bä tëë dup diaal. Näk tëëkɛ dup diaal. Kiɛ mac ɛ wee a i̱ bär kɛ mac. Kiɛ ca i̱ lɛl di. Ciɛ jɛ la näk ɔ. Näk tëëkɛ dup ti ŋuan la näk ɛ na. Ni näk ɛ kɛ. Ni cia jiäk wä la näk ɛ na kɛ jɛ wä. Cia jiäk puɔ̱nydɛ la wä mi ca i̱ cieŋ jiäk la li̱w raan kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuanɛ jɛ guic ɛ wä simple. Yɛn ji̱ IO tin te tetdun kɛ buɔ̱m. Go̱o̱rä bia cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ bum ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö mi ca kuäärun yɛn ca bi wä tëëkɛ mal mi ŋot i̱ tëë mal mi ŋot wä thi̱n. Nɔmɔ jɛn kɛɛl bia go̱o̱r yɛn ji̱ IO bia ruac thi̱n ɛ bum ɣöö ca dee wä tëë mal mi ŋot. Ëë ja thi̱n thilɛ mal mi ci jiääk kä ca ram ɛmɛ ca yɛn. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bia cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ bum. Mal i̱ dɔ̱ lɔ la ram ɛ mal ɛ kɛ latdɛ. Ëë ciɛ jɛ mal ɛmɛ mëë te kä Jubɛ ɛ mal te ram ɔ mal ɛ kɛnɛ kumɛ mi̱a̱ lät ini. Ɛ jɛ ruac bä la̱r yɛn tɛmɛ na te ram ɔ mal ɛ mi̱a̱ lät ini. Cuar bä wä jɛ mal ɛ dan ɛ tekɛ kɔn diaal. Tɛmɛ naath ci ram ɛ rɔ jek tëë mal ɛ mi lät ɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛ bä la̱r kɔn bä la̱r wä yɛn kɔn diaal buɔ̱mnɛ kä ɣöö wurɛ di̱i̱t ɛmɛ. Kɛnɛ ci riaw. Kɛ ɣöö jɛn cäŋ te kɔn kɛ differences kɔn kɛ kɔn Nuääri. Cuanɛ pär wi̱i̱ kɛ kɔn Nuääri kɔn ɛ ri naath. Ci dämɛ wa wut jäŋä. Ci dämɛ wa ja̱ŋ. A jɛn guic yɛn ɛ kua Kiir gaŋ thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ kiɛn ɛ kɛ ɣöö nɛnɛ wut jäŋä. Kɛ ɣöö ɛ ja̱ŋdiɛn. Raandan bä gua̱a̱n ɣöö banɛ rɔ cieŋ jiäk kärɔ̱, banɛ gaak kärɔ̱, banɛ kuëëth kärɔ̱, banɛ rɔ näk kärɔ̱. Jɛn ɛ ŋuäni jɛn kä ɣöö ba raandan ba wä riaw ɛ gua̱n tɛɛr. Kui̱c ɛmɔ la̱nɛ bum kɔn diaal kɛ ɣöö bi nɔmɔ bɛ la mi thiak thiak bɛ la kapip. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ jɛn ram mi di̱i̱t mi tekɛ gua̱a̱th go̱o̱rɛ ɣöö ba naŋ kä kɔɔt. Ca bi riaw lɔrɛ kɛn bi kɛn ba naŋ kä kɔɔt. Kɔɔt ɛmɔ jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee wä yiɛn thi̱n. Cu dup kä ɣöö bi kɛn ɛ näk in dhɔr naan ci kɛn ɛ bi näk. Kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn mi jiääk. Ŋäc kɛn mi jiääk. Ci kɛn mi jiääk ci kɛn ɛ kui̱c. Ya. Nɔmɔ kɛ dee kɔn in dee lar ɣöö yɛn dee ni IO diaal cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ ɣöö kuäärun mi ca yiɛn. Bia dhil yi̱k aggressive kɛ ɣöö bɛ kulɛ dee duɔ̱ɔ̱m luɔny kɛ yɛ. Ci bi biɛn ni yɛn. Ci bi biɛn ni yɛn. Mɛn dɔ̱diɛn canɛ ruac Taban Dɛŋ canɛ jɛ liŋ. Ruac Taban Dɛŋ canɛ jɛ liŋ. Kɛ ɣöö Taban ti latdɛ jɔɔc jɛ ɣöö tëë kä rɛy kä mi la̱tkɛ. Ram mi ci ruac Taban cɛ liŋ agua jɔɔc jɛ ɣöö Taban ɛmɛ la̱tkɛ tëë rɛydɛ. Kɛ ɣöö cɛ lar ɛ ɣöö Riɛk ca yiɛn. Ci ɛn mal ka̱n yiɛn. Mal ka̱n yiɛn. Kä latdɛ jɛ wec mi tekɛ dee ni da̱a̱r rɛw. Ciɛ dee ni ɛn Taban ɛmɛ mëë cɛ kɔn ɛ vice president kiɛ rɔɔda cɔalɛ i̱ kuäär dee ni kiɛ ka̱n kɔn mɛ wä ɛn commander in chief. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Taban ciɛ rɛ nhɔk ɛn naan ɛ ɣöö dee wec tekɛ dee ni da̱a̱r rɛw. Nɔmɔ banɛ woc ni jɛ. Ɛn cia ɛn video Taban. Cia ɛn nɛn ɛ gɔaa yɛn diaal ruac in latdɛ ɣöö ca ram mi tekɛ tet thi̱n. Jɔɔc ɛ ɣöö tekɛ tet thi̱n. Kɛ Ɣöö cɛ lat ɛ ɣöö bɛ rɔ gaŋ bä ba naŋ a kɔɔt bɛ rɔ gaŋ. Bɛ lawyer kɛ bi kɛn ɛ gaŋ bɛ rɔɔdɛ gaŋ. Kɛ ɣöö thɛ ram mi tekɛ lua̱ŋ ni kɛ ɣöö bɛ i̱ bɛ duee la̱t rɛy wec. Okay. Canɛ jɛ ku nɛn ɣöö puɔ̱nydɛ Taban. Ram kɛl. Ram kɛl mi te thi̱n. Ɛ kɛn ɛ dee kɔn duŋ 2016 kɔn kɛn ɛ la̱t. Ci kɛn ɛ nyɔk. Kucɛ mɔ min dee lar ɣöö cia ruac Taban cia liŋ. Min cɛ lat. Riɛk ba dhil yi naŋ kä kɔɔt. Ci ɣöö ba lony tɛ ca bi lony tɛ. Ca bi lony tɛ mɛ kä mal mɔ. Guani ɣöö nɛnɛ Kiir jɛn däŋ mal thilɛ Riɛk Macar yi mal däk. Guani ɣöö yɛn ji̱ a ɣöö di tekɛ buɔ̱m dä yɛn lan ɣöö thilɛ mal mi ŋäc nɛ kä Jubɛ. Mi ken yɛn Riɛk lony thilɛ mal. Ar cäŋ wä yɛn kuany yɛn kɛ nɛ tɔ̱ cikɛ nɛ kɔ. Mi kuany yɛn kɛ nɛ te kä kumɛ tɔ̱ rɛy jɛ mɔ cikɛ nɛ kɔ. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ go̱o̱r wä bia buɔ̱m thi̱n lɔ. Ɛ wä bia yɔ̱ŋni kɛ nɛ tɔ̱ yɛn kuany yɛn kɛ tekɛ mal lɛ diɛn ɛ ciɛ mal te nɛ thi̱n. Go̱o̱r bia tekɛ riet. Go̱o̱r bia tekɛ riet. Bia lar ɣöö ɛn ram mi wa tɛm i̱ ba kuany kɛ kɔm a ɣöö mi ci mal ɛ da̱k. Ci Kiir ɛ däk. Ciɛ raanda tekɛ a ɣöö dɔ̱diɛn puɔm. Ɛn jɛ yɛn ɛŋu ma yɛn wä yɛn rɛy ruɔp bi yɛn kɛ yɛn dee ni ma bia nyieny kɛ na. Dee jɛ mi la nyieny kɛ raan bɛ la kap jɔk. Ɛŋu dual kɛ yɛ? Min dual kɛ yɛ lɛ ŋu kä dee yɛn kɛ mäc. Dee jɛ mi la jɛ rɛy ruɔp ciɛ mi la te wec. Thilɛ dee dual mi la te kɛ wec te yɛn kɛ wec kɛ yɛn dee ni. Dee jɛ mi la jɛ rɛy ruɔp. Ɛ dee ŋu la wä ta̱a̱ wec ma dee ra dee. Dee tekɛ dhɔr mi ŋa̱c kɛn ni ɛ wec dee ni wec dee ni dɔr. Cɛ ma tuɔɔk wec ni ma ciɛ ji̱ dee dɔar ni mɔ. Dee dɔar ca wec da̱a̱ ŋa̱ckɛ. Ko jɛn ɛ mil ce̱tkɛ kɛ yak kä la bä bä rɔ bä pur kä bɛ ŋɔc. Dee in kula dee in dɔar dee in dɔar la te ni wi̱i̱ mi ca yiath piny ɛ wec ŋuk. Dee dɔar mi la jäl jɛn bɛ päl wanɛ bɛ päl wanɛ bɛ päl guamɛ bɛ nɛmɛ cuɔth kä jɛn ni mi cuɔth jɛn dee jɛn ɔ. Ɛ dee ŋuk ɛn dee. Nyɛn wurɛ mɛ cäŋ wa tek dɔɔr dharɛ. Cin ca bi a guic kuec ni gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n kä ba gua̱a̱ yɛ päl wanɛ yɛ päl wanɛ yɛ päl wanɛ. Yani ɛ dee dɔɔr te ŋa̱c kɛ wec dɔ. Ɛ ba kua̱ŋ wee wee diɛn ni gua̱a̱ diɛn ni. Ɛn amɛ ciɛ dee dɔɔr gak. Amɛ te rɔɔl a jäl ni jɛn bäth. Pɛrɛ ni naath kä bɛ na fäärä kä wanɛ bɛ na fäärä kä ɛnɔ ɛnɔ jɛ la̱tdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn ji̱ a ɣöö lar dee buŋ kɛ kui̱ gat ɛmɔ ca ɣöö bia ɛn lar ɣöö mal cɛ dak, mal cɛ dak. Mal kiɛn ɛ ti lat kɛ ti ɛ cuarɛ diɛ thi̱n kɛ ɣöö nɛ lɛn mal ti cikɛ nɛ cikɛ kɛ ji̱ business. Bia nɛn ɛ raan mal, raan mal ɛmɔ cɛ tha̱a̱ny kä mal, ɛ mal ɛmɔ cɛ tha̱a̱ny. Kɛ ram ɛ ci mal tha̱a̱ny ɛ jɛn ciaŋ ni ɛ jiäk Kiir dha̱a̱t thil mal mi go̱o̱r. Ɛn mi la cual i̱ joint force ɛ wa dee lɛl ca jɛ lɛt. Den ba ja la̱t ɛ kui̱ kɛɛl. Joint force ba lät kui̱ kɛɛl. Ba la̱th kɛ ni ja̱a̱ŋ thi̱n kä rɔɔdiɛn i̱ ɛ jɛn joint force. No. Joint force ci bi te ni ja̱a̱ŋ thi̱n kä. Joint force ɛ duŋ Junub diɛ. Ɛ mi dee la te ni ja̱a̱ŋ thi̱n joint force ɛ kä yɔr kɛ joint force i̱. Kɔn diaal tet kɔn kɛ mäc. Bi ram ɛ macdɛ bi rɔ gaŋ ɛ macdɛ. Nɔmɔ kɛ kɛ ti go̱o̱r ɔ banɛ update. Ba kɛ jɛ walɛ ba lɛ guic i̱ yɔ. Kɛ ɣän mi lɛ yɛn a guic cien malɛ riet ithin. A wä ɣän cien la go̱o̱r ɔ bä nɛ bä lar ɣöö wa ca lar inɛ nɔ. Cien kɛ go̱o̱r kɛ tɔ̱tɔ̱. La ja̱ny yɛn ci yɛn a nɛn cien ma riet kä duɔ̱ɔ̱rɔ. A wä ɣän kɔn a ya go̱o̱rä. Ɛ bä ruac kɛ ram mi ten kä luɔt kä nɔmɔ. Ɛn jɛn la go̱o̱r bä kulɛ bä la na. A cɛ rɛ kɛ ruac lat ɛmɛ yɛ ma kɛ pi̱w. Cien bi lar yɛ ma dumi ciɛ yɔ̱a̱t phone dee yi jiök yɛ ma kɛ pi̱w di dun ɣöö cien bi lar kä media. Ɛn jɛ bä jiök yɛ ma kɛ pi̱w kä jɛ mi̱th bä. Lakin cikɛ mi̱th kiɛn. Ɛn jɛ yɔm mi bakɛ ji̱ la bakɛ jɛ mɔ bä la go̱o̱r thi̱n. Mi cɛ te mi ca cɛ jek ba la luɔc yɛ. Ko cien go̱o̱rä ni ɣöö ba wä ca lar kä cɛ nɛmɛ ca nɛn nɔ ci tɔrɔ cien go̱o̱rä ba ruac thi̱n. Cien go̱o̱rä ba ruac thi̱n. Ɛn jɛ ɛn. Ɛn banɛ tekɛ mal. Bye bye.